Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang Rasulullah SAW dan sahabat-sahabatnya. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang harapan Rasulullah SAW sekiranya beliau dapat menemui saudara-saudaranya. Diriwayatkan oleh Al-Bazzar dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya satu kaum akan datang setelahku yang akan mengorbankan harta dan keluarganya semata-mata untukku. Dalam riwayat Ahmad dari Anas radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW bersabda, aku sangat suka untuk bertemu dengan saudara-saudaraku yang beriman denganku, walaupun mereka tidak pernah melihatku. Diriwayatkan oleh Ahmad dan Abu Ya'la dengan kata-kata, Rasulullah SAW bersabda, bilakah aku akan bertemu dengan saudara-saudaraku? Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, bahkan kami adalah saudara-saudara engkau. Rasulullah SAW bersabda, kalian adalah sahabat-sahabatku. Saudara-saudaraku adalah mereka yang beriman kepadaku dalam keadaan mereka tidak pernah melihatku. Dilanjutkan kisah kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat Ahmad, Al-Bazzar dan At-Tabrani dari Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW bersabda, perumpamaan umatku adalah seumpama hujan di mana tidak seorang pun mengetahui siapakah yang terbaik di antara yang awal atau yang akhir di kalangan mereka. Dikeluarkan oleh Al-Bazzar dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, sesungguhnya para malaikat senantiasa berkeliling di muka bumi menyampaikan salam kepada umatku. Rasulullah SAW bersabda lagi, kehidupanku adalah baik untuk kamu karena pembicaraan yang terjadi di antara kita. Dan ketika para sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, dan Rasulullah SAW menjawabnya, dan kematianku adalah baik untuk kamu, di mana amalan-amalan kamu akan dihadapkan kepadaku. Aku memuji Allah atas amalan baik kalian dan memohon ampun untuk amal jahat kalian. Dilanjutkan tentang azab atas umat ini di dunia adalah pembunuhan terhadap mereka. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Abu Burdah radhiyallahu anhu katanya, aku duduk di samping Ibnu Ziyad. Ketika itu Abdullah bin Yazid berada di sampingnya. Kepala-kepala kaum Khawarij yang telah dipancung diangkat di hadapan kami. Setiap kali mereka membawa kepala yang terpancung itu, aku berkata, kepala ini akan masuk ke dalam neraka. Maka Abdullah bin Yazid berkata kepadaku, wahai anak-anak saudaraku, jangan berkata seperti itu, kerana aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, akan berlaku azab ke atas umat ini dalam kehidupan di dunianya. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah dari Abu Burdah radhiyallahu anhu hadis seperti di atas dengan lafaz, sesungguhnya Allah menjadikan azab untuk umat ini adalah pembunuhan yang terjadi kepada mereka. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dalam Al-Khabir dan As-Sagir dengan ringkas, begitu juga dalam kitab Al-Awsat. Maksud kedua hadis di atas adalah pembunuhan yang terjadi atas umat ini adalah azab yang diberikan oleh Allah semasa mereka masih di dunia untuk mengurangi azab mereka di akhirat. Dalam riwayat At-Tabrani dari Abu Burdah radhiyallahu anhu katanya, aku pergi meninggalkan Ubaidullah bin Ziyad. Pada waktu itu aku melihat dia sedang menjatuhkan hukuman yang berat. Aku pun memberitahu seorang sahabat Rasulullah SAW mengenai hal itu, dan dia berkata, Rasulullah SAW telah bersabda bahawa hukuman bagi umat ini adalah dilaksanakan dengan pedang. Lanjutkan kisah tentang kehormatan darah dan harta benda kaum muslimin. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu katanya, seseorang terbunuh pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan tidak diketahui siapa pembunuhannya. Rasulullah SAW menaiki mimbar lalu berkhutbah, wahai kaum muslimin, apakah terjadi satu pembunuhan sedangkan aku masih hidup di kalangan kalian yang tidak diketahui siapa pembunuhnya? Sekiranya semua penduduk di langit dan di bumi berkumpul untuk membunuh seorang muslim, maka Allah akan mengazab mereka tanpa menghitung jumlah dan hisabnya.
Kata Al-Haisami, rijalnya sahih kecuali Atta bin Abu Muslim dan Sidgat oleh Ibnu Hibban, tetapi didaifkan oleh jamaah. Dalam riwayat Al-Bazar dari Abu Said katanya, seseorang terbunuh pada zaman Rasulullah SAW. Oleh kerana itu Rasulullah SAW menaiki mimbar lalu berkhutbah, apakah kamu mengetahui siapakah yang membunuh orang yang terbunuh di kalangan kamu ini? Rasulullah SAW bertanya seperti itu sebanyak 3 kali. Mereka menjawab tidak. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, demi dia yang memegangnya waktu dalam genggamannya, sekira semua penghuni langit dan bumi berkumpul untuk membunuh seorang mukmin, Allah akan memasukkan mereka semua ke dalam neraka, dan tidaklah seorang pun menyebabkan kemurkaan Ahlul Bait, melainkan Allah akan mencampakkan mereka ke dalam neraka dalam keadaan diseret dengan wajah mereka ke bawah. Dilanjutkan kisah tentang Rasulullah SAW menentang Usamah dan beberapa sahabat yang membunuh orang yang telah mengucapkan syahadat. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW mengirim kami menemui penduduk Jahina. Kami telah melancarkan serangan kepada mereka sejak awal pagi. Terdapatlah seorang lelaki dari kalangan mereka yang sangat berani menyerang kami. Apabila mereka terdesak, lelaki itu akan melindungi mereka dari arah depan. Oleh kerana itu aku mengepungnya dengan bantuan seorang lelaki dari kalangan sahabat Ansar. Ketika kami berhasil menawannya, ia berkata, La ilaha illallah. Setelah lelaki itu mengucapkan kalimat itu, para sahabat Ansar tidak mengambil tindakan apapun terhadapnya, tetapi aku langsung membunuh lelaki itu. Peristiwa itu akhirnya sampai ke pengetahuan Rasulullah SAW. Lalu beliau bersabda, Ya Usamah, apakah kamu telah membunuhnya setelah ia mengucapkan La ilaha illallah? Aku berkata, Ya Rasulullah, ia mengucapkan kalimat itu semata-mata untuk menyelamatkan diri dari dibunuh. Tetapi Rasulullah SAW berulang-ulang mengucapkan perkataan itu lagi dan lagi, sehingga aku merasakan seolah-olah aku belum memeluk Islam hingga pada hari itu. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Dalam riwayat Ibnu Ishaq dikatakan, ketika kami sampai di hadapan Rasulullah SAW, kami pun memberitahu apa yang telah terjadi. Maka Rasulullah SAW bersabda, Ya Usamah, apakah yang menyebabkan kamu membunuh saya sedangkan ia telah mengucapkan La ilaha illallah? Demi dia yang telah mengutusnya dengan agama yang hak. Baginda sallallahu alaihi wasallam terus mengulang-ulang perkataan itu sehingga aku merasa seolah-olah belum memeluk Islam hingga pada saat itu, dan aku telah memeluk Islam pada hari itu. Seandainya aku tidak membunuh lelaki itu. Maksudnya, ia mengharapkan ketika membunuh lelaki itu, ia belum memeluk Islam sehingga Rasulullah SAW tidak murka kepadanya. Maka aku bersumpah bahawa aku sekali-kali tidak akan membunuh seorang lelaki pun yang mengucapkan La ilaha illallah selama-lamanya. Rasulullah SAW pun bersabda, setelah aku ya Usamah, aku pun menjawab setelah engkau. Dikeluarkan oleh Ibnu Asyakir dari Usamah bin Zaid dari rumah, katanya, aku dan seorang lelaki Ansar telah menangkap Mardas bin Nahik. Ketika kami mengangkat pedang ke arahnya, ia berkata, aku bersaksi bahawa tiada yang disembah melainkan Allah, namun aku telah membunuhnya setelah itu. Dikeluarkan juga oleh Abu Daud dan Nasai, At-Tahawi, Abu Awanah, Ibnu Hibban, Al-Hakim dan yang lainnya, yang dalam hadis mereka dikatakan Nabi SAW bersabda, ia telah mengucapkan La ilaha illallah, tetapi kamu tetap juga membunuhnya. Aku pun berkata, Ya Rasulullah, ia mengucapkannya karena takut dengan senjata yang akan membunuhnya. Maka Rasulullah SAW bersabda, apakah kamu telah membela hatinya untuk mengetahui apakah ia mengucapkan kalimat itu untuk tujuan seperti itu atau tidak? Siapakah yang akan mempertahankan kamu pada hari kiamat karena kamu telah membunuhnya walaupun ia telah mengucapkan kalimat itu? Rasulullah SAW terus-menerus mengulang-ulang pernyataan itu sehingga aku berangan-angan bahawa aku baru saja memeluk Islam pada hari itu. Sebagaimana dalam Kanzul Umal dikeluarkan juga oleh Al-Baihaqi. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang kehormatan darah dan harta benda kaum muslimin. Kisah tentang menentang Usamah, beberapa orang sahabat yang membunuh orang yang telah mengucapkan syahadat. Semoga apa-apa yang kita dengar
bagaimana kita dapat mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.